Nguha na po tag bago guys kay daghan nag-udlot. Sagol sa tong utanon. Daghan na sagyag udlot. Gamating ra tong utanon. Ang gamay kay daghan kaysa nag-udlot guys. Oh, tanawa oh. Daghan na kay udlot. Ang gamay. Daghan na kay udlot ang gamay. Kaya ang usa ka tawo kay nalamot, dili jud niya paibanan. Naara ko diri magkuha sa duha ka punuan. Ito arang usa ka punuan. Ang usa ka punuan, tulo man ni ka punuan ang kuan sa naa bago. Tas ang duha ra ka punuan mo oy kuan ako kay ang usa ka punuan di man niya pakuhaan. Nalamot siya siyang bago. Narang usa ay nara. Dagko pud dagko sa kuan. Dagko sad og dahon.